Thina sisusa yonke into yakhe apha sisisa yethu ke ngoku. Ama befuna ndisibone ngokwami ezizilalayo apha. Yo yabona sistand. Hayi zawuhetha abantu. Yo hetha ntoni phansi ndixelele phansi maphara ndiyawucaphukela. Violence ntakasisi ayifuneki apha. Siqala into entsha apha phansi. Ngoku kuzoyikwa yena ngenxa yoba wena uyaheda wena. Olo ke bhuti. Alihedi rasta phansi. Uzohetha wonke umuntu nje. Hayi. Andithethi loo nto. Yo. Uyabona futhi jonga masisusela amaphepha onke ngaphakathi ne siyazi bake ngosabuye lapha sidibanisa yonke nale kuku khabu ungena then mina mkona sweep diswani phansi noko kodwa nje siyasebenza mntakasisi yazi phanjile if sinoqiniseka nyanyani no kungekudala phanjile sabe siphi imargarita ngapha kwi-penthouse kodwa apha isobona khaza bangaphakathi Zapanga phakathi. Kodwa ntakasisi siyasebenza. One thing endisho ngayo ke mna. Jonga bhuti. Jonga. Yebo pha ngifuna unantsike pha. Kukho iplanga pha elisafaka umoya pha. Lecala lenantsika kaloku lepapa shop eliphanjile. Yeah. Yo akodwa khoma ngokungakutyiwe man. Yo. Phanjile sesigqibile apha yabona. And ke ngokumamela. Basinoqoqosha namaphepha. Siqoqoshela amaphepha. Mna lokho andibikho comfortable isebenza nilambile tama. Yeah, phanjile ndithi only these papers ke ngoku sikhoduke fondini. Yintoni tando? Asiphanjile wena. You must stop with this thing. Nangomso it's another thing nangomso. Phanjile. Kunike ngiqithi stop whining, stop murmuring phanjile. Kuhlele nje uyakhalaza wena sele nje unamacebo. Uyenza ngewords ka Shakespeare yonke into. Asithethwa ngo Shakespeare. Mamela chi. Buka mbomntu abani nothi iqekeli apha ndingatyanga. Chi. Can't you just see a bigger picture phanjile? Ibigger picture ntoni? Awusiboni wena phanjile seyisithi sisiphi kumargarita. Ufuna yenza photography ngo 3 on top of the penthouse. Ndikuxelela ba uboni lo mbono ndikubisa kuwo wona phanjile. Yo hakodwa ndiyayibona wena bhuti apha kungagcwala nyanya. Le nto ndiyitshoyo phanjile. Gcwala nyanya apha. Kudala phanjile abantu bazawuza apha thina ke ngoku sinemali ezininzi zoya kwi-restaurant phanjile nawe mhlawumbe ufumana umama Afrika. Yo hakodwa bhuti mfuna unantsika nginxiba kaBocati mna. Bocati ntoni? Ngiba kaBocati. Yonke into ikhube kaBocati. Louis Vuitton phanjile ntoni. Hakodwa jonga bhuti ndifuna kodwa le party ke nje it's a matter of ntoni sizidiscipline phanjile siyazi into ba ibusiness ibalulekile and ke ngoku sizimisela ngayo nothing else. So amayeza wona sawakhanini? Amayeza kaloku phanjile ndikuxelele nje ndathi ndizawakha nangomso sila ndizawakha nangomso. Amarasta azavula ne? Ifulini nepengwela. Sila marasta ya. Jonga nje le nto ndiyitshoyo ndithi ke ngoku ngomso bakhe ngoku yona ingqondo wena bandivukile. We are going to a journey phanjile, a voyage of amayeza. Siya ngoku? Hayi asinokwazi uya ngoku. Stop whining. Thingi noba kumqolo apha nje kusisteri sihle. Phanjile stop whining. Sizahamba kungekudala and ngomso ke ngoku uzofumana knowledge very vast ke phanjile. Yeah, siya ngomso phela. Yeah, ntakasisi don't worry. Jonga thina masiqoshelisele namaphepha and then what are we doing ke ngoku? Siyahamba cause and ulambile nawe ujonge yo andilambile narasta ngoku. So ke ngoku awupheka kungathisa fondini. Awusofuna ugoduka uzawuqesha iveni for lamayeza. Hayi phanjile amayeza sizawakha ngokwethu sawuphatha lapha ka wambuya ukukhumbula lapha kana ndiphanga wamayeza kudala. Uzawuya okay ndabona lapha ku-orange then i-tools and then what else kanene but asinaphatha lunch man phanjile because we just gonna be quick. Kaloku bhuti sozukwazi. Man phanjile suba njalo masama. Awuzukwazi bhuti ungaphathi njalo. Masithathele amaphepha siwatshise lapha emva kwethu. Yabona ke ngoku indaba ye-painting ayizuba indaba yangoku. As time goes phanjile ibhiziness ikhula. Uyabona? Ngoku hayi siyasebenza mntakasisi. Ungamathathela aqala ngafaka. Ntakasisi sisebenzile. Kodwa singayi ngoku ekuphela amayeza msama. Hayi. Phakathi